finds Messi. Olha o homem. Deixa ele. Deixa o menino. Robinson leans Busquets over to Jordi Alba. What a touch. Messi to his right. He keeps it on his left, of course. Oh, what a ball to Kamaski. Oh! To Messi. Puta, esse gol é putaria, moleque. Vai tomar. Que é isso? Touch. Messi to his right. He keeps it on his left, of course. Oh, what a ball to Kamaski. Oh! To Messi. Pô, é surreal. Ele é surreal. Visão de jogo suprema.